Նարեկ Աղօթամատեան։ Բան 80-րդ։ Նոյն հսկողի կրկնակի հեծութեան նոր յաւելուած, նոյն աղօթական աղերսի համար։ Սրտի խորքից խօսք Աստուծոյ հետ։ Եւ արդ, այսքան յուսահատութիւններից, ահարկու սրտաբեկութիւններից, աստուածային բարկութեան սարսափելի սաստերից յետոյ, թախծալից հոգով իսպառ տագնապած, աղաչում եմ քեզ, Սուրբ Աստուածածին, հրեշտակ մարդկանցից, մարմնատեսիլ քերովբէ, երկնաւոր արքայուհի, անխառն ինչպէս օդը, մաքուր ինչպէս լոյսը, անշաղախ բարձր արուսեակի պատկերի նման, գերազանց անկոխ սրբութիւնների բնակավայրից, երանելի խոստման վայր, Եդեմ շնչական, անմահ կենաց ծառ, բոցեղէն սրով պարուրուած, բարձրեալ Հօրից զօրացած եւ հովանաւորուած, Հոգու գալստեամբ պատրաստուած եւ մաքրագործուած, Որդու բնակութեամբ յարդարուած եւ տաղաւարուած, որ միածինն է Հօր եւ քո անդրանիկը, Որդիդ ծննդեամբ եւ Տէր արարչութեամբ, անկիրք մաքրութեանդ հետ եւ անբիծ բարի, անարատ սրբութեանդ հետ եւ խնամակալ բարեխօս։ Ընդունիր քեզ դաւանողիս այս աղերսալի աղօթքը եւ դրան խառնելով մեծիդ ներփոխուած իմ նախկին խօսքը, քո պաղատանքով մօտեցրու, ընծայիր Աստծուն։ Հիւսիր, միացրու մեղաւորիս դառը հեծութիւնը քո երջանիկ եւ խնկաւորուած խնդրանքների հետ, կենաց ծառդ օրհնուած պտղի, որպէսզի միշտ քեզանից օգնութիւն ստանալով, բարերարութեանդ արժանանալով, քո սուրբ մայրութեանն ապաւինելով եւ լուսաւորուելով, ապրեմ Քրիստոսի, քո Որդու եւ Տիրոջ համար։ Օժանդակիր աղօթքիդ թեւերով, խոստովանուած մայրդ ողջերի, որպէսզի երբ ելնեմ այս երկրի հովտից, առանց լլկանքների գամ կեանքի պատրաստուած օթեւանները, որպէսզի թեթեւ լինի անօրէնութեամբ ծանրացածիս վախճանը։ Տագնապիս օրը դարձրու ինձ համար բերկրութեան տօն, ողջացուցիչդ Եւայի երկունքի։ Բարեխօսիր, խնդրիր, աղաչիր, քանզի ինչպէս անճառելի մաքրութեանդ եմ հաւատում, այնպէս էլ ահա խօսքիդ ընդունելութեանը։ Արտասուքովդ օգնիր վտանգուածիս, գովեալդ կանանց մէջ։ Ծունր խոնարհեցրու հաշտութեանս համար, ծնողդ Աստուծոյ։ Հոգա թշուառիս մասին, խորան բարձրեալի։ Ձեռք տուր ընկածիս, տաճար երկնային։ Փառաւորիր որդուդ քեզանով, ինձ համար աստուածօրէն հրաշագործելու քաւութիւն եւ ողորմութիւն, աղախին Աստուծոյ եւ մայր։ Թող բարձրանայ քո պատիւն ինձանով եւ ցոյց տրուի իմ փրկութիւնը քեզանով։ Եթէ ինձ գտնես, Տիրամայր, եթէ ինձ ողորմես, Սրբուհի, եթէ կորուսեալիս շահ ես, անարատ, եթէ խրտնածիս խնամարկ ես, երջանիկ, եթէ ամօթահարիս առաջ տանես, բարեշնորհ, եթէ յուսահատուածիս համար միջնորդ ես, միշտ սուրբ կոյս, եթէ մերժուածիս ընտանեցնես, մեծարուածդ Աստծուց, եթէ գութ ցոյց տաս ինձ, լուծիչդ անէծքի, եթէ տատանուողիս հաստատես, հանգիստ, եթէ խռովութեան յուզումից հանդարտեցնես ինձ, խաղաղարար, եթէ շեղուածիս համար հնար գտնես, գովեալ, եթէ ինձ համար պայքարի մէջ մտնես, մահուան նահանջիչ, եթէ դառնութիւնս անուշացնես, քաղցրութիւն, եթէ բաժանման արգելքս քանդես, հաշտութիւն, եթէ անմաքրութիւնս վերացնես, եղծման ընդոտնիչ, եթէ մահուան մատնուածիս փրկես, կենդանի լոյս, եթէ լացիս ձայնը կտրես, բերկրութիւն, եթէ խորտակուածիս կազդուրես, կեանքի դեղ, եթէ կործանուածիս կարեկցես, հոգելից, եթէ ողորմութեամբ ինձ հանդիպես, նուիրուած կտակ, օրհնուածդ միայն երջանկալեզու անբիծ շուրթերից։ Ահա կուսութեանդ կաթից մի կաթիլ իմ մէջ անձրեւելով ինձ կեանք է տալիս։ Մայրդ բարձրեալ Տէր Յիսուսի, երկնքի եւ ամբողջ երկրի Արարչի, որին անճառապէս ծնեցիր բովանդակ մարմնով եւ համայն աստուածութեամբ, որ փառաւորուած է Հօր եւ Սուրբ Հոգու հետ, էութեամբ եւ անքննութեամբ մեր բնութեան հետ միացած, ամէն ինչ է եւ ամէն ինչում, մէկը երրորդութիւնից, նրան փառք յաւիտեանս յաւիտենից։ Ամէն։